Jadi kemarin stabilizerku agak berisik, padahal udah kulup bahkan whole mode. Dan aku putusin buat beli stabilizer wire gasket, siapa tahu bisa ngilangin suara berisiknya. Kalau kata Mas Hendy nggak terlalu ngaruh di stabilizer Flatmount. Tapi karena udah terlanjur beli, kita coba aja kali ya. Pertama kita bongkar keyboardnya dulu sampai sisa PCB-nya aja. Kalau udah, kita pasang stabilizer wire gasketnya pada bagian yang sama dengan wire-nya. Kalau udah, kita balikin keyboardnya seperti semula. Dan ini dia hasilnya. Kalau menurut aku sih efeknya lumayan berasa, walaupun masangnya agak tricky dan harus disesuaikan juga. Ini bisa jadi solusi buat kalian yang udah ngelakuin semua mod buat stabilizer tapi spacebarnya masih kurang enak. Dan seperti biasa, aku Fainila terima kasih.